Las muertes más dolorosas de Sniffles. Bueno, algunos no estarán de acuerdo, pero, para mí es una de las más dolorosas. Sucede en su debut y las hormigas lo torturan y al final lo hacen explotar. Número 1, Crazy Antics. Game Check es un episodio para la televisión donde Sniffles le hace una trampa y las hormigas le arden la uña. Eso no es todo. Más tarde las hormigas lo controlan con un casco, lo hacen comer una manzana con cuchillas de afeitar y luego le meten la lengua en un triturador de papel y amarran su lengua a un demo y sus hígados salen a la luz solamente espatoso. Puesto 2, Tom Game Check. Al igual con el puesto 1, no muchos estarán de acuerdo, pero en Idol Curiosity tuvo que atravesar por plantas carnívoras y al final es partido en dos. Puesto 3, Idol Curiosity. Bueno chicos, ha llegado el final. Si quieren hago un video de memes. Bueno, adiós.